Bravo, Plavi! Ova sudija, konju! Dobrice, ja si rekao da postavljamo ovo kosačicu svoga pa vode na siđu, ovo je kure ono malo, izvijek da sutra ima da bude. A? Ajmo, ajde! Yes! 2, 3, Almasi! Ovo je njihovi gol. Evo ga ono. Onda se dodaje. Kido! Da, djela! Uče se djela. Sjeti ga, bre! Bravo, ne ide sve skupo. Šta ti je? Eto. Ovo je naš gol. Dam gol.
Mićo, dobro, sine, bravo, bravo, nema veze, ajmo idemo dalje. Ona bio za Ona bio za dva. Ona bio za dva. Tri puta faul. I ne igraju fudbal, nije u Oni pas. Bravo, Đole! Ovo je za nas. Ajmo, mora čvršće, mali! Peće, mora čvršće, bravo, Slova! Evo ovo što je stopilo Bekovsku, treba staviti. Mora tačno pas, tekće! Bravo, Vanja, bravo, Vanja! Bravo, mali! Bravo, mali! Mićo! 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 Jaro, širi, Jaro! Levo noga, tako! Bravo, Toni! Bravo, Mare! Moram da povedim. Gore! Nije Vuka. Bravo, Pile! Bravo, Pile! Nije Vuka, nije Vuka. Bravo, Pile! Bio. Vuka. Mazo, pazi, Mazo! Mazo! Ligo. Odimo 1-0. Kakav gol? 3 metra. Ajde dalje, plavi! Ajde, plavi!
A kada budemo se zajedno Kopani ovo. Kopani. Šta pitaš? Kako se zove? Aha, to onda treba kažeš kako se zove, šta? Kako se zove? Ne znam. Jeremija. Nema veze, pričaj. Što? Da. Da. Malo, opušteno. Gledaj dete, bre, pustiti ovo je. Baš, dogovorim. Kaže, vidimo se. O, bravo. Daj mu je. Dajmo je. A kažu, ne, što kaže, budemo jedno. Podolgo. Podolgo. Podolgo.
Try to pull the ball back. Wait, Bravo, majstore. Bravo. what the goal? Kakav gol? Vodimo 2:0. Koji vicu? Mi vodimo 2:0. Valja 11. I znaš, Stevan, ovaj plavi. Plavi. Došlo. Ti 12. Odi veđa. Bravo, joj. Nije. Stig. Time out. Ajde, digni malo ekipu, bre! Digni malo! Sad će mi tamo iza gola. Sad će mi iza gola. Sad treba ući neko na teren. Ovi ne mogu pojeti. Imamo drugu loptu. Bravo.
Kako je izagrao. Si vidiš da je ovako i ovako, pa i onda. Što će to sući? Nemoj da tamburaš, bre, evo. Ajde tamo! Pričaj do sredine! Luka bio. Evo ga. Kik. Deke!
Našo? Naš. Toliko jedno gleda. Kakav faul, druži. Da ti igraš, jebote, balet, jebote. Vidiš loptu, 10. Brže do kriza. Mi ne igramo cijelu, igramo hoke. Daleko, bre! Drugi put Naša! Naš! Ima tamo! Bravo, Joki! Ostani gore! Ostani, hvati drugu loptu! Ajde! Malo leđe, jak! Daj ga! Koji su digi! Probaj Danije! Como do vendo? Pode poder pôr vendo.
Kako ćemo u Kisiju? Isli će sa nama i gledati. Neće. Idu gol, ajde, idu gol! Radiša, idu gol! Hano, sine. Ajde, Ursa, reši to! Pričajte u sredini, pričajte! Oni ovo stave dvije ruke, ovo sudi. Niti nastaviš dalje, može ovdje sila. Ti kad tako staneš, možda sila. Slepaj! Ti vuku, ne šut. Kartu vadi konju! Ovdje crveni majke. Nije crveni dobro još. Legat, grešku piši tamo, legat! Ocebati glavu! A sad kako konju jedan! Još žuti nam je dao. Ivane! Ivane! Nema kriterij u loši. Legat, još jedna greška, ej! Napiši tamo! Ajde, idemo dalje! Doći, Milane! Ajde! Pošare! Bravo, Zorke! Bravo, Zorke! Komu daješ kartu? Bez komentara! Drugi nos.
Još jedan. Nema život više. Ako nije bio faul, jelite? Treba da ovo je isto je. I zeleno, bijelo, bijelo. Nisu ići.
Evo ti Vanja! Bravo, Digi! Zajebaj. Jezik. Može, Vanja! Može! Nemoj! Nemoj! Nitko ovo povedio. Na K, vidi. Nemoj!